Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua aku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita dipun ke enggau berita pengawa bepilih mit PRK Kunsil Negeri Dun Jepak. Mayuh agi rumah ulih diempu deka digaga di Jepak Jaya dikena meri awak ngagai rayat ke diau dia ulih ngempu rumah ke diempu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, bisi 98 unit rumah benung digaga ba baruh renggat satu Skim Nangkir Genturung Pendiau SPK Jelutong. Ku iya, lebih 3000 agi unit rumah deka digaga nengah chara berurun ti disikap enggau mayuh bengkah infrastruktur kelimpah perengka guna internet betikas tinggi. As you know, we are developing what we call Jepak Jaya. And one of the important component here is housing. So these two are two model houses that we are building in Jepak Jaya. There are, the first phase is 98 units, which is now under construction. And we have a balance of 3,000 over unit to do. That will allow us to build affordable houses to the local community. And the prices will very much lower than the market price now. Iya bejaku munyi nya ba media udah ngabas taba projek rumah chunto SPK Jelutong Jepak hari Lima. Bela datai Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Sri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak Dato Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Dr. Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Ekonomi Malaysia Dato Hanifah Hajar Taib, Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Dato Sebastian Ting Chiu Yu sereta temuai dipebasa ke bukai. Dikena napi peminta rakyat, Premier Sarawak madah ke bisi perambu ngaga 6,000 agi unit rumah dikena nambah ke penyampau 1,000 unit rumah ke udah bisi. Dan dengan adanya perancangan kita untuk 6,000 unit, termasuk ini lebih kurang 7,000 unit, ia dapat menampung keperluan masyarakat di Bintulu ini dan mempunyai rumah yang lebih selesa dan harga yang berpatutan. Dulu hari nya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari solat Jumaat di Masjid Darul Makmur, Jepak begulai enggau temuai dipebasa ke bukai sereta rakyat dia. Berita diterus ke ngau juluk ati urung 8,000 sidak ke diau ba flat program Rumah Rakyat PPR Bandaria Park Bintulu ke deka ngempu rumah kediri empu deka diberi perati. Konsep 1,000 unit flat ke digagak Kaunsil Pengawa Berumah HDC nya diatu nengah cara sewa beli. Berarti ke peminta rakyat ti datai ari mayuh bengkah pupu bangsa ngau jalai pengarapnya, Sapit Premier Sarawak Dato Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, ia deka mai pemintanya ngagai UPS bekawal. Walaupun saya tak pernah jadi menteri perumahan, ha, tapi saya tahu dari segi dasar ada program sewa untuk dimiliki. Jadi kalau gitu keadaannya, rupa-rupanya kita masih menyewa. Jadi insya Allah saya akan tengok, saya akan runding dengan HDC. Bela datai Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nassar, Sapit Menteri Pemansang Induk Nembiak Mit Enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Dato' Rosey Yunus, Kaban Parlimen Lawas Dato' Henry Sum Agong, Kaban Kunsil Negeri Adun Beting Maro Razaili Gapor, Adun Lingga Dayang Nur Azah Awang Sohor, enggau calon gabungan Parti Sarawak GPS Iskandar Turki. Dato' Amar Awang Tengah megak madah isu air bak genturung pendiau dia belak diberi perhati. Saya dulu pernah jadi menteri utility juga. Ya. Tapi sekarang ini ianya di bawah YB Datuk Julaihi. Dan saya dilantik untuk menjadi pengurusi Task Force Committee on Water and Electricity throughout Sarawak. Jadi kita akan melihat itu. Ya. Kelimpah ari nya iya madah pekara bekaul jalai ngelawa sekula ke besemak mega deka dibai ngagai opis menteri ke bekaul. Ba pekara bukai maya ditanya media, Datuk Amar Awang Tengah madah, GPS minta raban parti nentuka bala pengundi enda betapi enggau penanggul maya nurun ngundi 4 November tu. Ya kita mahu jentera-jentera parti kita menumpukan kepada usaha bagaimana memastikan pengundi-pengundi kita itu akan dapat dengan mudah keluar untuk mengundi. Ini adalah penting sebab kemenangan kita itu juga ditentukan dengan turunnya pengundi-pengundi kita untuk mengundi pada esok hari. Bisi 1,219 pegawai enggau raban Polis Diraja Malaysia PDRM deka dianjung gawa dikena nentuka pengelikun enggau pemujur pengawa maya ngundi sereta ngira undi ba pengawa bepilih mit PRK Kunsil Dun Jepak hari Enam tu. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri madah, pengawa nganjung raban polis kena 4 November tu udah datai ba renggat keempat. Dan untuk fasa pengundian pada besok hari, PDRM Sarawak menyediakan kekuatan seramai 624 orang semasa tempoh pengundian dan seterusnya fasa tempoh penjumlahan undi yang akan diadakan di Dewan Suarah di Bintulu. Iya bejaku munyi nya ba media bekaul PRK Dun Jepak di Indu Opis Polis Kontijen IPK Sarawak di Kuching hari Lima. Kelimpah ari nya iya madah ke bisi 595 pegawai enggau raban polis deka dianjung maya pengawa ngira undi. Datuk Muhammad Azman mega madah, ba renggat kepenudi udah pengawa bepilih bisi 260 pegawai enggau raban polis dianjung gawa dikena nentuka pengelikun maya nya. Pia mega ku iya bisi 128 permit udah dikeluarka PDRM ungkup program penerang enggau kimpin lalu 5 ripot polis udah diterima naka 2 November 2023. Berebak enggau nya Datuk Muhammad Azman minta mensia mayuh nitihka atur maya ngundi sereta nyaga pengelikun pangan diri. Iya mega minta bala pengundi tumu agi nurun ngundi lalu enda nyuaka IC ngagai orang bukai kelimpah ari pengereja pengawa PRK. Bela datai Sapit Pesuruhjaya Polis Sarawak Dato Mancha Ata enggau pegawai-pegawai PDRM ke bukai. Berita nangkan tu, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Sri Julaihi Narawi udah bejalaika pengawa perintah begulai enggau Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen MUT Sarawak ngagai Kampung Semadang Jaya ke besemak enggau Jalai Nebing Pantai Bintulu hari Empat. Tuju pengawa tu dikena mansik sereta matau pemansang ke pemadu baru bekaul utiliti enggau telekomunikasyen ba dia. Dato Sri Julaihi madah pengawa tu dipejalai dikena nentuka infrastruktur utiliti baka ai enggau elektrik sereta bungkur telekomunikasyen ulih dikena lalu ulih napi peminta rakyat. Kelimpah ari nya ku iya mayuh bengkah chara mega ulih digaga dikena ngemanah sereta nyungkak pengawa nyendiaka utiliti enggau telekomunikasyen. Bela datai Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Dr. Abdul Rahman Junaidi, Sekretari Mendam MUT Jafri Lias, Pegawai Khas Premier Dato Bujang Helmi Hasmi, Tuai Raban Bansa Faizal Bojeng sereta Kaban Komiti Kampung Semadang Jaya. Agi ba berita di Bintulu, pengawa masang kereban enggau generator ungkup projek ngaga tiang Telekomunikasyen Kaunsil Ekonomi Digital di Sungai Segan nyauka tembu digaga. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Sri Julaihi Narawi madah sebuah generator enggau beberapa kereban udah dipasang lalu diatu taba nya mujur dibungkur enggau kuasa elektrik. Ku iya udah tu pengawa masang antena ditangkan enggau atur pengawa bukai sebedau tiang nya ulih dikena. Kaban Kunsil Negeri Adun Sebuyau nya madah ke perkara tu maya ngabas taba projek hari Empat. Kelimpah ari nya iya madah pengawa matau deka terus dipejalai dikena nentuka pemansang projek. Pengawa bekaul Kanun Tanah Nengeri Sarawak KTN ba taun 2018 mandangka Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ngemerat sereta nentuka tanah hak adat Bumiputera NCR. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Pengereja Pengawa Imigresen enggau Patau Projek Datuk Gerawat Gala madah, nengah pengawa bekaul KTN nya tanah pemakai menua enggau Pulau Galau mega udah ditentuka nyadi tanah NCR sereta diberi geran. Itulah sebab saya sendiri juga terlibat dalam pemindaan undang-undang ataupun Kanun Tanah Sarawak pada tahun 2018 di mana kita bukan sahaja mengiktiraf NCR pemakai menua Pulau Galau yang sebelum ini tidak diiktiraf sebagai NCR, kita pindah undang-undang Kanun Tanah Sarawak dan di sana kita terima. Pamakai Menua, Pulau Galau ini sama sebagai NCR dan boleh diberi surat geran juga. Ha, inilah bukti bahawa kerajaan kita, kerajaan GPS kita sangat prihatin untuk rakyat kita. Dan harapan kami nanti turunlah semua untuk buang undi pada 4 hari bulan nanti ya. Ia berjaku punya buat program Randau Ruai di Rumah Cawang Kuala Serupai hari 4. Belak datai Sapit Menteri Nembiak Lumba Ngau Main serta Pemansang Orang Dagang Dato' Gerald Rentap Jabu, Kaban Parlimen Puncak Borneo Dato' Willie Mongin, Ngau Kaban Kunsi Negeri Adun Macan Ellen Sidin Gramo. Buat pengawak ke sebaka Dato' Gerald belak minta pengundi di Rumah Cawang Kuala Serupai terus bersawap ngau perintah lalu milih calon GPS Iskandar Turki kena 4 November tu. Yang madah perkaranya oleh nentu kerayat di Kuala Serupai belak ngasai ke pemansang ke Benuang serta ke dekat digagak perintah negeri. Dalam yang berita di Kuching, Congress Federation of ASEAN Veterinary Association FAVA 2023 ke-22 engau Kongres Gerempung Pengawak Berbuat Veteriner Malaysia MAVA 2023 ke-33 ke Benung diatur berlabuh 3 nyentuk 5 November di Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK nyedia ke hub ngawal semua lutur veterinar di seluruh dunia. Menteri Industri Pemakai Komoditi Ngau Pemansang Wilayah Sarawak Dato' Seri Dr. Stephen Rudi Utumadah, FAVA ngatur kongres dua kali setahun tu, gembuan tujuh mansang ke pengawak veterina serta nyungkak tikas penghidup rakyat perantau Asia Oceania. Koya Kongres tahun tu udah nerima delegate ari lebih 15 menua bakal Malaysia, Filipina, Thailand, Myanmar, Vietnam, Jepun, Korea, Taiwan, Indonesia, India serta Amerika Syarikat enggau Belanda. Ia berjaku minyak bawah media sudah berjari ke Kongres ke-22 Federation of ASEAN Veterinary Association FAVA 2023 enggau Kongres Gerempung Pengawak Beruat Veterina Malaysia ke-33 MAVA 2023 di BCC KR 5. Pihak megak kuya pengawak mansik cara nyungkap pengelantang jalu megak patut berjalai di negeri itu. It is very important for us to really study how can we improve the well-being of the animal. We are being tasked by the government as a policy maker to make sure that we are able to all the time be able to facilitate not only in our enforcement of law but also to work together with those who are dealing with animals and so on to make sure that all these problems that we can foresee be able to we can move forward with the kind of challenge in the future. But I think most important is we share this responsibility, including those expert professionals and so on, the authority, the community, and most important is we in the region. We must share this responsibility to make sure this world is safe to live in. And of course for us and also for the animal. Okay? Nak kak tu dulu boleh tinukas Iban lemai tu bulai ngaku senanala. Berita ke sila lagi tu daripada tengah semua laman media UKAS dan kaum berportal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. Ke penghujung boleh tinukas, kita mendak penerang bekal cara ngundi berserimai ngau PRK Dun Jepak hari 6. Mensia mayuh lebih lagi di Dun Jepak ditangkan berjalai ke pengawak nurun ngundi PRK Dun Jepak kerkat diatur pegilak kena 4 November. UKAS hashtag saluran informasi rakyat selamat lemai. Pilihan Raya Kecil N67 Jepak, Suruhanjaya Pilihan Raya telah menetapkan hari mengundi pada hari Sabtu 4 November 2023. Warga negara yang telah berdaftar boleh menyemak status pendaftaran mereka untuk mengetahui pusat mengundi dan juga saluran mengundi. Kita boleh membuat semakan di laman web SPR iaitu MySPR Sema. Pada hari mengundi, kita nasihatkan pengundi-pengundi datang lebih awal ke tempat mengundi masing-masing dan sila bawa kad pengenalan diri iaitu MyCard untuk membolehkan kita mengundi. Pada hari mengundi, pengundi-pengundi yang belum mengetahui saluran tempat mengundi, mereka boleh pergi ke Barung SPR untuk mendapatkan slip pengundian untuk mereka mengetahui di mana saluran mereka yang akan mengundi nanti. Setelah mengetahui saluran pengundian melalui slip pengundian telah dikeluarkan oleh SPR, pengundi berkenaan boleh terus pergi ke saluran yang telah ditetapkan. Dalam saluran mengundi, setelah dokumen pengundi disemak oleh kerani SPR, pengundi akan dikehendaki mencelup jari telunjuk kiri ke dalam botol dakwat kekal bagi memastikan pengundi berkenaan telah hadir mengundi. Penggunaan dakwat kekal dalam pilihan raya adalah untuk mengelak pengundian dua kali. Dalam pilihan raya, setiap pengundi dikehendaki memilih seorang calon sahaja. Sekiranya pengundi memilih dua calon atau lebih, kertas undi pengundi berkenaan akan dikategorikan sebagai kertas undi yang ditolak. Satu undian daripada anda amatlah berharga demi masa depan negara. Kepada pengundi-pengundi DUN Jepak, turunlah beramai-ramai pada 4 November nanti. Tunaikan tanggungjawab anda sebagai seorang pengundi.